Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak fó pose ba Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, ho Inspetór Xefe Polísia Mateus Fernandes nu'udar segundu Komandante Jerál, hodi troka Komisáriu Polísia Júlio Hornai. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Akademia PNTL Comoro, kuarta ne'e, i ao mesmo tempo komemora mós aniversáriu PNTL ba dala 19. Komandante Jerál PNTL foun, antes ne'e nu'udar segundu Komandante Jerál PNTL, no segundu Komandante Jerál PNTL, antes ne'e mós nu'udar Komandante Administrasaun Nasionál PNTL. Komandante Jerál PNTL foun ho ninia segundu Komandante Jerál PNTL nomeia husi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta, loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. Partisipa iha serimónia tomada de pose ne'e mak hanesan Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho nia espoza, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos ho nia espoza, Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé, Xefe Estadu Maiór Jenerál das F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, Ministru Interiór interinu i Ministru Defeza, Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão, Komandante Jerál PNTL sesante, Komisáriu Júlio Hornai ho nia espoza, Komandante PNTL foun, Komisáriu Faustino da Costa ho nia espoza, membru oitavu Governu Konstitusionál, sosiedade sivíl no komunidade sira. Hafoin remata serimónia tomada de pose, Diretór FONGTIL, Daniel dos Santos Carmo hateten, hanesan sosiedade sivíl nia esperansa ba Komandante Jerál foun atu bele ativu liután halo dezenvolvimentu ba PNTL, atinje vizibilidade i envolvimentu profisionál. Ita-nia esperansa ba komandante foun maka oinsá komandante bele ativu liután atu halo dezenvolvimentu di'ak liu ba ita-nia PNTL, hodi atinje buat ida VIP, vizibilidade, envolvimentu i profisionál. Carmen Ximenes, STL News.